Tua. Ei, in zong pai maw? Pai maw ya. Za lo kua te ya. I maw ka lawm a pen. Ka sang ka na ka na. Lawm mai pen. Ka lawm mai hi na ka it mahmah. Leitungah ka it pen dingah ka tel suang manpha sangin manpha zaw dingah ka tel ka it mahmah dingah ka tel ka it pen. Aw, aw. A min bang a ya? A min pen Lun. Lun maw. Aw, aw, tu phot vo le, tu phot vo le. Kimu thei lo na ve ta. Tun no sang zong man nai lo ci leng maw. No a kikhan lian maw? Eh, kikhan. Aw, aw. Ale no, in tengah na bek ua na innkuan maw om maw? Ale no tun a koi ci ciang na. Ka u i phal na om le maw? Ka u ne dan dan. A kikhen thei nawn lo ding mai ve. Naute cih le maw ta hoih pen ma kideihsak hi na. A hiang no pilna zong sin lai. Sang zong man kim tak nai lo maw? In sang khawng ong man khin un le cin bel. Pasian in gawm ahih nak leh kikhen kei mu ciang maw taw. In Pasian in hoih pen nem gelsak ta ke. In a hiang in a, sang pen ong zong in a hoih khawng na i ngen phot leu cin maw? Lo hi maw, a bang pen mai tawi ciang ya midang khat tawh kiten ding, a nu le pan vaihawmsak ding maw. Thei le manlang thei pen den ko ya kiten ding vaihawm ding ciang. Piang thei lo hi lo, tun na na sang pen kum khat bek ciang lai hi ven, hanciam himhim le cin amah sang man khin leu cin zong bangmah phamawh lo maw. In a sang pen ong man himhim leu cin hoih hi lo. Ka it mahmah Lun pen mai kal ciang nu le pa in a midang tawh hong sawm ahih ciang a tua mi khut sungah tung ding phal lo ka hih ciang a kei khut sungah tung ding, tun theih ding vaihawm ding. Hi kei ve aw, tun sang pen kum khat bek ciang lai na e. Kum khat man himhim leu cin no pen vai kihawm thei maw. In a sang man himhim leu cin a ci in leu maw. Tua ciang a tun ken nu le pa dinmun tawh kong gen hi na no pen a hoih pen ding ngaihsun na maw. No hoihsak dan in na ngaihsun maw le.